mahalaga. Dapat salang atamanuta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma. Nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Maray na hapon sa iyo, partner Jen. Maray na pagkahapon partner, maray na hapon sa gabos ng mga paraan tabay. Kamusta Lunes ka? na naman. Yes. I'm good. I'm fine. Kung may regalo ka dyan, better. Oo naman. 2 days na lang, bagong taon na. Yes. Petsa 30 na po. Kan bulan ng Disyembre, taong 2024, aside kan sa tuyo na pinaghalat-halat na selebrasyon kan New Year, sa mga day po nakakaising mo yan po, aldaw ni Gat Jose Rizal. Yes, opo. Ayan, December 30, 2024, pag Rizal Day, no? Kaya holiday. Holiday. So dakol na naman ang mga rayaon na nagtitinir sa indang harong partner. Yeah, so iba very long weekend, no? Dahil naman sindamalaog sa aga. Sabi ko, mano pa man nga ako sa aga. Nag-holiday na nga akong petsa 30. Mabalik akong petsa 31. Wow. Tapag petsa 1, dahil na naman nga akong laog, ha? Sana all da ako, no? Oo nga, talagang mapapasana all. Pero kita, Panagos po ang sa tuya Diretso. na pag tataoning serbisyo sa satuya ng mga paraan tabay. opo, sabi nga, da imapaltos basta ang DCGB, perming yaon. Yaon. Alright. Sige po mga tugang. Maray na paghahapon po sa kabos yata mga paraan tabay, Luzon, Visayas, Mindanao. Sa kabos na mga nagaantabay ngunya na pagkahapon. Good afternoon. Mapasiring man or mapaduman man yan sa indang mga radyo, sa indang mga cellphone, sa YouTube, sa Facebook. Kamusta po ang sa indang mga kamugtakan po ngunya na aldaw? Pag-una ko lamang kasuhapon partner, dumire-diretso na suuran. So, init. Init palan. Day, sabi kang pag-asa, igwamang girari partner. Baka nga pas posible pagsabat kang bagong taon mauran. Paano kita kaiyan? Sa laog sa nakita tabi, ano? Oo. Magpamarangkal kita kan mga kaldero kawali, ano? Opo, iwas mo na sa paggamit ng paputok. Yes, saroan sa mga bagay na perminyato na pinagpapatanid kung papaano da po tabi mga tugang maging ligtas sa bagong taon. Usually baga talaga partner, dakol ang mga insidente, no? Aksidente. Yes, oo. Minsan And, may insidente. Oo, tapos aksidente. May aksidente pa. Ha? Sabi nga ni, kaya partners sa Regional Civil Security Unit, nahiling ko kang kaso saro, naglibot-libot sinda sa mga tendahan ng paputok Oo. and sa mga LGUs para masiguro na malilikayan ang mga insidente and mabiktima ng paputok partner sa pagsabat kang bagong taon. Minsan nga ni, maski anong pagbabawal, maski anong patanid, talagang igwa partner kay mga nagbabalo kan mga illegal na paputok. Yes. Ano kaya yung partner? Sa hiling mo ba curiosity? Darabayan kang pagiging curious tabilang sarong tao? Pasaway. In short. Okay, Gustong baloon talaga. Yes, saro-saroon tabi mga tugang kung paano kita maging ligtas ang bilog na pamilya sa pagsabat kan New Year, no? Anyway, ipinagbugtak ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang nagkapirang espesyal na probisyon sa irarong po kan conditional implementation na inaprobaran na inaprobarang 2025 General Appropriations Act. Tamang-tama partner kasi bagong agi inaprobara na o pinirmahan na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang propestong national budget. So sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Budget Secretary Amena Pangandaman na kasabay sa mga programang ipinairarom sa conditional implementation ang ayuda sa Kapos ang Kita program o ang AKAP asin payapa at masaganang pamayanan o pamana program kang DSWD.
Siring man po ang Basic Infrastructure Program kan Department of Public Works and Highways or DPWH support to foreign assisted projects as in pagbabayad kan retirement benefits, pensions, as in release kan bayad kan retirement benefits, as in pensions kan Office of the Ombudsman. Kasabay sa mga ipinairaron sa conditional implementation, ang maintenance and other operating expenses kang Korte Suprema, implementation and maintenance and other operating expenses kang Korte, paggamit ng sobrang dolensya hali sa total amount kang tariff revenue kang rice importation, calamity fund kang National Disaster Risk Reduction and Management Program, siringman kang NDRRMC. And pati po ang reward as in incentives fund kan Bureau of Customs as in availability of appropriations and cash allocations kan Kongreso. Sigun po sa opisyal, kay puhan mo nang magpaluwas din guidelines at mga concerned agencies bago mai-release o maitao sa indaan pondo. Ini para masiguro na marahay ang pagpautob ka mga programa asing tamang distribution kang kwarta, lalo na sa mga programang may kinaaraman sa pagdistribuer kang tabang pinansyal. Pigtawan man giraray ning go signal kang presidente ang nagkapirang probisyon arog kang pagpakarhay kang organizational structure kang Kongreso asin kang kanya-kanya electoral tribunals asin kang commission on appointments, special road fund kang DPWH as in Health Facilities Enhancement Program kang Department of Health. Diyan na pa umabot sa mga ano yan, kumbaga sa budget po kan taong 2025. Alright? Opo. Okay. Nakasabay manggiraray so ano. Sabay magiraray so controversial na akap. Akap. Diba? Sabi baga kang iba kasi partner, ang akap daa is saro sa mga pigasabing pork barrel. Sabi nga ni akap is not a pork barrel. Actually, and apod kini. So iba, dakulo ng apod kiyan, dakulo ng mga pabor. And then so iba man, day man pabor sa mga siring ng mga ayuda. Yes. But telling ta, di ba? Ano nga ang gustong sabihon kan Akap. Iyon na ayuda sa kapos ang kita program. Sa titulo pa lang, kapos ha. Sabi nga, poorest of the poor. Ayan. Kapos ang kita. Bako sin the poorest of the poor, partner. So poorest of the poor, maabot ito duman, malagpaksin da duman sa tupad. Diba? Sa mga nagtatrabaho. So pero, warang trabaho, tupad. No? Ang akap para ini sa mga may trabaho. pero kapos. Kulang. Kumaga, di mahihipno. So, dalan siya na Yes. igwasinda. Basically sa mga minimum wage earner. Sa mga nagasasahod ng minimum wage. And pabor ako digdi, partner, kasi for me, even minimum wage earner, mas dakula ang contribution ninda sa tax Opo. kan Pilipinas. So ibang mga daing trabaho, although nagko-contribute man giraray sinda by pagbabakal sinda, di ba? So 12% na VAT, Yes. babakal sinda ng bagas, babakal sinda ng mga gamit, babakal sinda ng mga kaipuhanan ni oral daw. That's the way na nakakapag-contribute sinda sa tax. But ini sa may mga trabaho, may mga premiums baga sinda na pagbabayadan. Oo. Pero yun nga, minimum. So, mga Yes. minimum. Pero Hindi naman minimum wage earner ngunyan. Nasa 300 plus Siguro- sa liga sa probinsya, no. And then apod kayan babawasan pa sila kan mga premiums sa bigbabayadan Oo. sa SSS, sa Pag-ibig, sa PhilHealth, etc. etc. So basically kumbaga mahilig mo talagang sukita ko ta na medyo okay na ko ta na, but since nakaipuhanan po magbayad duman sa mga premiums, mas nagiging kulang-kulang. So that's why yaon po ang akap. Diba? Yes, Aakapin ka talaga. Diba? Maayuda para sa imo. Yes. Pero pagka above minimum ang sa imong sahod, Hindi ka na qualified. oo. Pero sana ang challenge digdi is sana magbaba talaga ang mga members kang DSWD para mabawasan ito partner na reklamo na lista kang hali sa barangay ang mga pigisabing nakakasabay sa akap, di ba?
Pero nagpaluwas ni impormasyon ang DSWD na talagang sa mga members kang field offices ninda talagang nagduduman sa mga barangay para hilingon talaga kung mga nakakaabot sa indang listahan is qualified talaga. Mapili talaga tabi. No? Yung masanay ng pinaka-challenge sa tuya. Mapili po, so dapat namang mapili when it comes to ayuda. No? Maging honesto. Ang problema kaya sa tuya, real talk na ini, di ba? Pag arani ka sa uring, I mean arani ka sa kaldero, Okay. no? Arani ka sa bangon na pigaapod. Ika ang mauringan. So harayo sa bangon, day ka mauringan, lalo na pagka day ka day mo kasundo. Day kasundo. So pigsasap na. Di ba? Marugi. Okay? Grabe nga ni. So, sana maging honesto po ang sa tuya ng mga nagpipirili, may kinaraman po dyan sa mga ayuda ngayon. Ipairarom talaga sa assessment. Oo. Diba? Tagani na apod kayan, maging okay kita, dahil na dahil ng kumparahan, dahil comparison, and paglaog ang 2025, magayon ang pag-iribanan sa barangay. Tama. Oo, Diyan baga nagpupuon, ali sa pamilya, pasiring sa porok. Barangay. Kaya na dyan Usually mga yaon sa barangay magkakaparamilya man sa mga residentes. Correct. Lalo na kapitbahay. So pamilya kaya kay to kan nagdalaga na dating kapitan na nadaog kang presente ngon dahil man ito sa tuya maboto dahil tanang ngaya pagsabay ngaya sa ayuda. Mga arog kaya. So, yes. Sabi nga warang personalan dapat. Pag ang ayuda para sa ayuda kang gobyerno dapat para sa gabos talaga na qualified. yes. Tapos kita man po pag aram tama na dahil man kita qualified o dahil man kita dapat na matawa na dahil man kita magparagriti-giti. Yes, opo. Paragrutiil. Maging honest na lang din kita. No? Alright. Let us be honest sa taong 2025. Opo. Diba? Okay? Okay. Sige. Anyway, partner. Uni po, nadagdagan na naman nin 39 kaso kan mga imbuelto sa road traffic incidents nguyan pong aldaw. 39. Grabe halang kawon. Ngunyan lang iyan aldaw. Nasa 393 na insidente iyo ang dahil sa pagsulog o paggamit ng safety accessories arog kang helmet mantang nasa 322 iyong aksidente sa motor sabi yan kang Department of Health ngunyan na holiday season. Nailig mo na bagay yan, ano? 393 dahil sa pagsulim paggamit ng safety accessories. Ano yung mga Dakulo safety ng accessories giraray. na ini? Seatbelt sa Okay. mga lunadan na 4 wheels. Helmet. Helmet para sa mga motorsiklo. Oo. Diba? And usually yung sa mga safety, bako po ang yan mayor. design. Oh, ang mayor talaga is seatbelt and helmet. Helmet. No? Bako po design ang seatbelt sa tukawan kan auto. That's why linaag po yan dyan. In case of emergency, dahil po kita makatapok. Dahil kita Yes. makaluwa sa auto. Na dahil taaram kung saan kita itatapok. Tama. Panluwa ining seatbelt. Seatbelt. Helmet. Helmet. Harog po kan seatbelt. Ang helmet ang seatbelt o ang helmet nalilibong na lugod ako. Bako araw kan seatbelt bako man sana iyan design. Dahil ka mabakal ki helmet na 5 milyon para ilag sa siko. Oo, yun. Sinabit mo na san. Oo. O kaya baka isuulog ang iba bang isuulog pag may Bako ang helmet checkpoint. bako po iyan passes sa checkpoint. Opo. O galion ta po na maski da iki-checkpoint Nagsuulog pag kita. nagsakay kita kan motorsiklo, masuulog ta ang helmet in a proper way. Minsan man kaya may nagsusulog ng helmet, dai nakalak. So may lakbagan digdi sa may liog. Dai po kamo kayan matutulok, promise. Protection po an para sa mga bungo tang matagas. Tapos iyagon mo kuya na may mabakal ka ki 5,000 pesos worth na helmet tapos iwawalat mo sana sa arong. Sisi ang ma-helmet so ikos. So ayam, Okay. 'di ba? Tiglag ta sa siko. Ano nang mas mahalaga ang siko mo o ang Payo. iskal? 'Di ba? Knowing na ang motorsiklo vulnerable talaga partner sa
ano yan sa pag sa apod kay ni sa diskuido tadua man sa nabagaan ruweda kan motor, no? Madali magsemplang. Masemplang kalalo lang kunya bagang dumugan tinampo. Oran digdi oran duman, tagiti digdi tagiti duman. May baybay pa. Ta nadara na kan tubig sa tinampong nagbaha-baha. Maaldas yan pag abot sa tinampo. Tapos bigla kitang ma-brake, Okay. no? Bigla makulog baga pag bigla kitang ma-preno. Nakulo na mga rasones kung biglang ma-preno ta nagpreno man sa inutan. So sa inutan mo auto, apat ang gulong, apat ang preno. Sa motor, duwang preno, no? So mas makapit sa auto. May mga minsan minasururok sa irarom kan auto. Nabubonggo niya so nasa inutan niyang auto. Okay. Yes. So bako po ano iyan? Bako display and seat belt and sa tuya na mga helmet. Okay. No? Imagine So, that partner Mhm. uminabot sa 457 ngayon na holiday season ang kabilugan kan kasong na irehistro po kan Department of Health. Yes, and habang paparani ang bagong taon, madudugangan partner sa pasabi kang DOH, posible pa ining madugangan kung padagos kitang mapasaway. Yes. Speaking of pasaway pala ang tabi mga tugang, 76 ang kasong na irehistro kan ahensya na naaksidente ang nakainom ning bugsok na likido. Oo, may Diba? impluwensya ning alak. Oo. Yung bu. Oo. Diba? Lalo na mang iniribong ibong ang teripon. Yes. No, may Christmas party digdi, may Christmas party duman. May reunion. May reunion digdi, Apo. may reunion duman. May harambugan lang digdi, may harambugan duman. And then nakamotor. Oo. Diba? Pagka naka-aram po, disiplina sa sadiri ko yan, Eme. Pag-aram ta po na igwa duman, yaon duman si Miguel. Sa dudumanan ta. Pag-aram tang yaon duman si Miguel o igwa pa duman ki mga emperador. Yaon duman sa mga yaon si Daniel na maitom. Siguro araram-aram ang pangaran. Nagkabarasa ko man sana yan. So sumaitom na paha. Black belter kaya ito. Ano yan? Dahil nagaro kita maneho. Adi? Lalo na kun motor. O kung pwede magstay na lang kita sa sarong lugar. Oo. O kaya kung pwede makilunod kita. Makilunad na lang kita. O mag-commute. Yaon, commute kita. Diba? Opo. Dakulo na. May taxi. May mga TNVS na baga kita digdi, especially sa Legazpi. No? So very easy na. Ang pag-travel ta from one place to another, na dahil po nagre-risk na madiskuido kita or makadiskuido kita. Tama. Pag ma-party kita aram tang yaon dumanan bugsok na likido, may alak duman sa dumanan ta na dakulaw ng posibilidad 150% na mainom ka man sana. Dahil ka na mag-drive. Pwedeng magpasundo ka na sana sa tugang mo, magpasundo ka na sana sa kapamilya mo pagka mauli ka na. Because aram mo sa sadiri mo, nabuyong ka. Yes. Dahil na kita magparamatibay-tibayan. Aram taman na bako kita ligtas. Kaya ko man nga magmotor nga pauli. Tawa pa kaya ko buyong nakauli nga ako. Nakauli. Usually, iyan ang mga pigsasabi. Yes, tama. Oo. Kaya ko man nga magmotor. Makauli pa. Iyo, kang mga nakaaging aldaw, nakaligtas ka pa sa listahan. Kan mga madidiskuido. But we never know. Ang aksidente baga, day taman baga na aasahan. Tama. Oo. Diba? Day taman masasabi ko no rin. Even nga day nakainom na aksidente. Lalo Yes. pa kung nakainom. Mas dakula po ang risk kan mga aksidente sa mga arog kaning bagay. Opo, kaya katakod ka iyan, padagos ang pagiramdam kang DOH na mag-ingat po kita, lalo na ang mga motorista ngayon na holiday season para if ever partner, mas maugma kita, di kitang lugad or di kita na-involved sa aksidente sa pagsabat sa bagong taon. Yes, kumpleto ang sa tuya na ginhawa. Kumpleto ang sa tuya na hawak. Dahil po ning kulang
Daining sobra. Ha? Tama. Okay. Okay. Speaking of mga aksidente, ako mga personally may mga midbid ako na binawian ng buhay dahil diyan. Lalo na ngayon na New Year, no? Yaon na diyan sumasabat kan bagong taon motor, maparatak-patakan motor, no? Mukusugon bagay titarang ka sa tambutso. Ah, Yes. Mapataranog kan sa ina mga motor, may guyod pang lata, may guyod pang yero sa tinampo. Diba? O, pira ng beses ako experience na may naagihan ako kaiyan, no? May mga naaraman ako na mga tao na aranisan sa kuya na puso at kaluluwa. Binarawian ng buhay dahil po sa mga arugan aksidente. No, nakabangga sa motor habang nagpaparibok duman tapos may sapi May nga ni sapi. kan alak. So double triple ingat lang siguro ko challenge ini sa satuya sa lambang pamilya. Tapos yaon man bagan pamilya para magsaway. Pag makulit na si Buboy, makulit na si Nonoy, makulit na si Tatay na gusto pang magmotor na buyong. Sawayo na muna. Sawaya. Kundi ungiton mo lugod lalo, kidakulon lugod na alak, tangani na ano baga? So, Mga turog na sa mga turog na sana. Di ba? Day na magribok pa. Oo. Tamarao to ng pag ma-New Year ka sa hospital. Opo, Para ikon tama. hospital. Di ba? Minsan dahil na iabutan sa hospital. Irakman. Ano? Opo, so sana daiman. Okay, partner, bago kita maghanap buhay, public service mo na kita, ipigpapaabot kang pamilya Marbella, asin kang Alicia family, na si Lola Vilma Mapa Marbella partner, binawian na ning buhay. Asin ang sa iyang bangkay nakapatyente sa Purok 6 kang tagas Daraga Albay. So sa mga nakakamidbid po kay Lola Vilma Mapa Marbella, nakaburol po sa barang Purok 6 kang tagas Daraga Albay. So at yan, alas 5 ning hapon, alas 5:30 ang hapon, iga pong banal na misa na pamamayuhan ni Father June Cirojales. So yan po ang anunsyo hali sa Marbella and Alicia family. Alright. So condolences po. Condolences No? po. Okay. So sige. Sa tuyang pagbabalik, dagdagan tapuan mga patanid sa lampang pamilyang Pilipino, pamilyang Bicolano, kung paano tapo maisa-celebrar, mairaraos, maidadaos ang bagong taon. Ngunyan, tangan ina magayon sa tuyang pagsabat kan New Year, magayon ang paglaog kan taong 2025 sa satuya. No, daing labis, daing kulang. Mas maringan kung ang labis ay labis na pera. Oo, at labis na pagmamahal. Labis na kaugmahan. Ha? Okay. Okay. Mabalik po kita mga tugang sa atong pagbabalik mga tips tangani na kung paano kita maging ligtas sa Tud sa Indokang, Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nagsaparman kita ning katakol na kalamidad asin iba pang mga pagsubok. Yaon man giraray kita. Nagkatindog, nagkakasararo asin nagtatarabangan. Ang pagmalasakit sa kapwa, pagtabang sa mga nangaipo asin pagsurog sa karahayan kang kagapusan. Iyo ini ang tunay na pagselebrar ning Kapaskuhan. Kunyan na maabot na Pasko, mawut ko po na pagkamuot man lugod ang maglaad sa satuyang mga puso. Magpasalamat lugod kita sa gabos na biyaya na nag-abot, asin maabot pa. Padagos po kitang maging marahin na ehemplo sa satuyang mga pamilya, asin sa komunidad. Ini po si Kap Hisham Ismail, kaiba ang sakuyang bilog na pamilya, nagbabati ning maugmang Pasko, asin matuninong na bagong taon. Isang pagbati ng maligayang Pasko mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development. Salubungin ang Pasko na malusog, masigla at protektado mula sa mga banta ng sakit at injury. Laging tandaan ang malinis na food preparation. Kumain ng masustansya. Iwasan din ang labis na pag-inom ng alak. Huwag gumamit ng ipinagbabawal na paputok. Gawin ligtas Christmas. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Ligtas Christmas sa bagong Pilipinas.
Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Natatabang na puon baga ito. Sinda kita ika ako Bicol. Na makita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo. Lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hobenesan yan. Ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat oh. Albay ahead ang lahat oh. Kong Joey Salceda. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Okay, back to basic kita mga tugang. Balik po kita sa programang Usapang Pamilya, no? Alright. So, ngunyan po, ngunyan na Aldaw, may mga nadadangog ka na ba partner na mga nagpupurok-putok dyan sa tuya na palibot? Igwa naman. Igwa, ay may mga aki na ako nahihiling na. Anong po to partner? So, tigtutultog baga. Ren. Yung parang red baga. Yung mga pang Watusi? Watusi ba yun? Bigbawal ba gaya na watusi? Yung days, yung parang red lang siyang flat. Na tigtutultog. So bilog na pulbura. Parang gano'n. So yun ito. So usually na nahiling ta sa palibot. Ito so ano yan. Ako kay gigibo ko yan. Si Kuya ika ito pasaway. Di ko ako ito. Bibaraklas ko ito gabos. Talaga? Tapos? Titipon ko sa pulbura. Oo. And then? Sisulo ko. So daiman nagapotok. Daiman. Kulugon sa tali. Masamata. Kulugon sa mata. Minasilyab kaya siya. Pero depo nindo yan. Pagibuhon. Depo nindo pagibuhon. Yan, ano? Yes. Okay. Okay. So mga nagpupurok-putok na. Usually mga nagkakahiriling ko ngunyan. Boga. Oo. Ano yung boga? So, ano yan? So, garubaga... Sa lata? Hindi yan. So, sa lata na may luho. O, yun ang mga pigpapaputok ko niyan. Minsan, pigagamitan denatured alcohol. Tapos, may ignition.
boom, kusugon man. Yun, oh. No? Pero sabi nga ni partner, kasabay yan sa mga tradisyon, di ba? Sa pagsabat kang bagong Ang taon. pagpaputok, ang Oo. pagribok. Oo. Ang pagribok. Pero sabi nga, hinay-hinay lang. Actually, ang tradisyon, magribok. Oo. Bako talaga sa Baka magpuputok. sa magpaputok. So, dahil siguro ko sa negosyo, Oo. tapos iba man baga kaya ang feeling pag nagpupurutukan, kaya nga may mga firecrackers, Opo. iguaning mga designated area, no? Kang inot baga aloy na pinunan po mga tugang ang pagkakaiguaning mga designated area kan mga paputok sa kada barangay. Bawal po kung sain-sain ka mapaputok, dapat igwa kang special na lugar, designated area kung saan na allowed kang magpaputok. Yes. And bako lang, basta allowed kang magpaputok, allowed man dapat ang mga paputok mo. Di ba? So, Tama. uso na naman databi po mga tugangon yan ang pagpaputok, no? Ini pampigurunan tang paputok, so may pulbura ini, no? Nataway mapaputok. Pero hinay-hinay databi ta mga tugang. Ta sa ibog po kan traditional na paggamit kay ni bilang pagselebrar kan New Year, ang paputok po still the number one, no? Still the number one na sanhi ning aksidente taon-taon sa pagsabat kan New Year. Naramdaman ko kay ito kan ako partner, pag New Year mahiling akong TV. Pag Christmas break, ito maribo ko na, no. Good thing ko niyan na medyo nabawasan ang paggamit ng mga paputok. Ba aside Yes. kang mahalo na magbakal ng paputok, dahil na pwede magtinda kan paputok sa mga sari-sari store. Unlike dati talagang may mga nagtitinda ng paputok sa mga sari-sari store. Yes. Ngunyan, igwaning designated area para sa pagpapaputok, igwaning designated area para sa mga matinda ng paputok. Taka ito baga kaliwa kanan kato ang sulo kan Tama. mga factory Tama. sa paputok. Yes. So ngunyan, para maiwasan, giniribo na po yan na guidelines kan gobyerno, Oo. no? So, kasabay ka yan, may mga pwedeng gibuhon, may mga dapat na gibuhon para makaliki kita sa insidente and ma-involve kita sa arog kayan partner. So, nagkapipiray, no? May naguno si Kuya A. Yes. Na Ini baga, research. igwa man baga ning mga pigaapod partner na mga do's and don'ts Tama. sa gabos na bagay. May mga bagay na dapat nagibuhon, may mga bagay na daita po dapat pagibuhon, no? Okay. Okay. So digdi mo na kita tabi mga tugang sa mga bagay na daita nanggad po pagibuhon. Daita nanggad pagibuhon. Number 1, na don'ts. Do not, no? Dai po magbakal ning mga illegal na paputok. Sabi kan mga pilosopo, dai ko man nga ini binakal. Tinauman Tinauman lang. Dai magbakal or gumamit or magamit kan mga illegal na paputok, no? So, aram na inano baga maiiling mo na sa internet ngunyan kung ano sa mga allowed, sa mga legal na paputok, kung anong mga klase ning paputok at pwede. May mga klase ning paputok na dai talaga po pwede, no? Arog kaning mga may igwa na nga ni kato Goodbye Philippines, good mo mga pangalan na yan. Mag-goodbye ka na talaga. So Pilipinas ang mag-goodbye o ika ang mag-goodbye sa Pilipinas? Yung mga pangalan na Goodbye Philippines. Para nga binayaan ka kan jowa mo, nagparaibi Goodbye ka. Philippines ka na. Tapos makusugon ang bot mo yan na magamit kan Goodbye Philippines. Di ba? Binayaan ka kan jowa mo, nagparaibi ka. Uni pang Goodbye Philippines, yugod mo ni Pilipinas ang mag-goodbye sa imo. Yes, O ika ang oo. mag-goodbye sa Pilipinas. Day po ka magamit, ano? Day magamit and never po talaga kita bakal kayan, ano? Kaya man may mga illegal na nagtitinda kayan, mga pa under the table, may mga naghahanap. Igwa ngaya ka mo dyan kaso. Super Under lolo. lolo. Super lolo. Or 5-star. May lolo thunder ngaya ka mo dyan. Oh. Di ba? Itong na-mention mo kanina, talagang illegal pala talaga ito, partner. Improvised canon.
made of PVC. So, boga. Boga. Oo. Bawal po yan, ano. Although, lantaran ko niya na pigagamit kan mga tao, kan mga aki, most especially, mga aki ang nagagamit kan boga, minsan mahilig mo nga digdi sa sentro kan Legazpi, nagralakaw-lakaw, pag-uno mo kung ano sa nang mga daradara, boga na pala nito. Makatakot, no? Okay. Dahil po kayan maggamit, ano, kung abo mo tabi na maagahan ka, imbis na magsabat ka kay New Year, kay banan sa pamilya mo, himas-himas ka kan rehas. No? Yes, oo. And dahil po magpurot, dahil po manginayang kan paputok na dahil nagputok. Huwag pulutin o sindihan ang mga paputok na hindi sumabog. Dahil po kita manginayang, tamen to be iyan. Na dayo sumabog. Na dahil magsabog. Tabaka dahil nagsabog. Ay, ngayon. Dahil man ngayon. At dumayan nita dahil nagputok. Kwaon tangaya, tatsindihan tangaya giraray. Meant to be na nga ni ito. Dahil na ito po minutok, tabaka ba'y maputokan, sinindihan mo. Opo. O say mo sa putok. Yes. O paano ka pa makanta kang I have two hands, the left and the left na sa wala na sa right mo na. Diba? Yes. Unin pala partner, nahanap ko yung ipinaluwas kang PNP Civil Security Group na mga band firecrackers. Saroon talang Atomic Triangle, bawal. Mother Rockets, Goodbye Philippines, na-mention mo kanina. Goodbye Philippines, para nag-goodbye sa mo sa jowa mo, nagpara-ibig ka. Grabe, ano? Goodbye Philippines na sa mo, di ka umibi-ibig ka yan. Igwa naman pala, may mga bagong pangalan digdi. Goodbye Dilima. Good man. Goodbye Napolis. Nakaluwas na nga si Dilima. Giguro goodbye mo pa. Oo. Nako naman. Pinakita naman sa nagiribo kaya. Ano? Yes. Technically, wala po sa pangaran kung anong pangaran kang mga pigtitindata. Bako man ngayon ni 5-star. Depende po ang sagabat. Opo. Kan Yes. paputok. Babawal yan. Oo. Diba? Coke in can, giant whistle bomb, large size Judas belt, Super Lolo. Sinturo ni Judas. Opo. No? Goodbye Bading, Lolo Thunder, Watusi, bawal yan. Piccolo. Goodbye bading, bawal na din. Nako, dahil ka talaga maka-goodbye ngon yan. Oo. 5-star. May naramdaman ako kang last year, nakakasabay ako pag inspection ng mga paputok party. May mga paratenda na nagtitenda kang tigi-display din daning 5-star. Nag-display din 5-star. Dainin da aram na, bawal yun. Bawal na sa 5-star. Oo. So, dako lang kina-confiscate. Bawasan din, naging mo din ang 4-star ka na. Ako ba natin ginisar 5-star, 4-star. Pero, di sabi ta nga ni, regardless kung ano ang pangaran kayo ng mga paputok na iyan, dawa, sabi basta ano pa, illegal. dawa goodbye Jenny Machu pa iyan. Takong magabat yan. Pag day po ang naglaog sa gramo na allotted sana, bawal man po. yan. Dawa goodbye Kuya A pa iyan. No? Nako, goodbye Chismosa, Kabas, Sifalbox, Quiton, King Kong. Yes, partner. Goodbye Chismosa? Oo, meron na din. Garuso dagit mo man, grabe man ang dagit sa ano sa kapitbahay mong chismosa. Diyo mo, ipaputukon mo ito, goodbye chismosa. Okay, sige. So, dakulong pala. So, nako, mag-goodbye na po kayo sa mga paputok na yan. Goodbye paputok, mas okay. Diba? Opo. Okay, and dahil nagad magpurot po mga tugang, dahil nagad magpurot, dahil manginayang kan paputok na, nagputok. Dahil nagputok. Ano? Opo. And dahil po pagpabayaan, so sa tuya ng mga igin, dahil pagpabayaan, so sa tuya ng mga aki na magkawat, especially ining mga watusi, no? O iba pang mga sardayot na mga paputok na pwedeng matulon or pwedeng maalon po kan sa tuya ng mga aki. Bata, ang ibang aki dyan, aram itong subawang-bawang. Ano yun? Hindi ko pa yan na-encounter. Iga po mo sa something, sa surface na matagas, minaputok. Garo lang siya bawang. So size niya? Oo, garo lang siya sarong, kabangang clove kang bawang. Kabangang garo sa pea size. Tapos garo siya napapatos, garo siya sa niyuto na napapatosan na siya kigaro papel na manipis. And then kapag ginapo mo. Pag ginapo mo sa bagay na matagas. Halimbawa sa pader. Okay. Sa payo. Pwede yun. Matagas ang payo. Matagas ang payo. Pag ginapo mo sa payong puminutok ito, gusto sabihin, ang payo kan tawong ginapo mo. Matagas ang payo mo. Di ba? Pero dahil po dito pag-ibuho niyan. Ano? Okay. Pag ginapo mo sa matagas na surface, partner, minapotok. So minsan, mga nagkakarawat ka yan, mga aki.
Opo. Ah, Okay. Gagarapuan sila. So, di po pagpabayaan ng mga kaakianta, nagkakarawat ning paputok or Yes. anything na may pulbura. Oo. Diba? Oo. And kasabay man digdi partners sa mga kawatan na pang Christmas na nasaradet kasi baka malunok din siya. Yes. Ano pa? So iba siri-siri. Pwede pagpabayaan so aki na solo nagkakawat. Oo. Siri-siri. Siri-siri, no? Okay. Okay. So yan po sa mga bagay na Bawal. 1 2 3 na pinaka day po pinag-i-encourage ang pamilyang Pilipino na gibuhon. Day po yan, Day dapat gibuhon. Otrohon tatabi, day pagpabayaan sa mga aki na magkawat ng mga pulbura o mapaputok, sa radiyot na paputok, and then day magpurot tanggad kan mga paputok na day po nagputok, no? And then day po magbakal or magamit ng mga ipinagbabawal. Yes. Once na guminamit po kita kan or buminakal kita kan, may magkakanigong penalidad po yan, no? Opo. So instead of doing that, may mga pwede kitang alternatibong gibuhon na mga aktibidades para makaliki kita sa insidente. And not, pwede tang gamiton ang mga pamparibok, arog kang turutot, karaoke o tambol. Day Ang iba kaldero. Day magpuputok, Turutot na sana. Magturutot ka na sana. Diba? Papilion ka pa doon. Gusto mo pumaputok ka o magturutot ka? Turutot na lang. Magturutot ka na Yeah. sana. Safe pa, ano? Safe pa. Safe talaga pag turutot. Oo. No? Pero makulog-kulog sa alunan yan, kakabuga mo kan turutot. Pero make it sure na tinurutot mo tabi, malinig. Oo. Ha? Baka ani. Kung saan man po hali yan, minsan na sterilize pa nga niya mga turutot. Sabi digdi maski dain na po magamit ng turutot ni Mrs. Maribukon, pwede na. Bala ka kay misis mo. Madagitan ka ni misis mo. Yan sana. Okay. Instead of magparapapurutok, magibukan mga bagay na delikado, pwede po kamo bilog na pamilya maghiling kaining mga community fireworks display, ano? Di baga every LGU igwa, di ba? So instead na ika ang mapaputok, ano na lang, ika na sana ang maghiling, like for example, di nga sa Legazpi, kung may fireworks display, imiling ka na lang. Di ba? Pagkatapos kang purutukan dyan at nailing mo naman, maguli ka na. Di ba? Tama. Dahil ka na mag-aim na ika mismo ang magibo, hali mismo sa imo sa putok. Di ba? Yes. And then pwede man po na, ano yan, so sabi mo baga, kasubago, turoto, tambol, anything. Nakulon nga na nagigiribo dyan sa mga kaldero, suyero, pigbabaradulan. No? Pero make it sure na dahil po magbarag-barag yan pagkatapos po kan selebrasyon. Minsan, bibararag man sa tinampo. Oo. Nakakasirikyudan, lalo na yero. Diba? Delikado man girari sa mga motorista. Okay? And then, sa pagsabatabi kan bagong taon, as much as possible, siguraduhin po, dahil wakit rin first aid kit. Nataman nga kuya ay may kaipuanan niya ng first aid kit. Sabi mo nga, dahil man gibuon sa nang so mga bagay na ano yan, makakaligtas kita. Ang aksidente baga partner, dahil man Di ta permit expect Yes. man emergency minsan may nga mga ni. whistle bomb na namimili kita ano yan, puputukan. May mga quitis na minsan dahil nagpuputok sa ere, may naputok pagbaba. What if duman sa may ampangan nito pumutok, no? Pwede. May mga first aid kit dapat po kita. Yes. Bantayan ang mga aki sa pagpapaputok. Never, sabi nga do not allow children na maggamit ng paputok. Nako. Yes. And may mga peligro kang paputok na pwedeng magresulta arog kang pagkaputol kang ano man na klase or parte kang sa tuyang lawas arog kang guramoy o bitis, di ba? Or kamot. Kung guramoy ang maputol sa imo, kung ibang maputol sa imo, delikado ka. Diba? Kung maputol ka ng braso. Oo. Ay nako naman. Diba? Di ko yung kakayanon. May mga instances na arog ganyan, pinutol na kang hospital, pinutol na kang doktor sa braso. Kasi May massive. Yes. Massive. So pagputok, yugon mo ito. Ang mga pangaran kan paputok mo yan, goodbye bading. Yugon mo.
Dakulong ano eh. Bilog na human being baga pagpapag-goodbye. Opo. Diba? Yes, pwede man ang pagkabulag o iritasyon o pagkalugod sa mata. O, day mo na mahiling si partner mo. Dahil Paano mo na nahiling yan? si crush mo. Sige, paputo ka pa. Pagkabungog. Oh, Sa sobrang kusog. Sa sobrang kusog kan paputok. Oo. Imagine mo, minsan nga ni makikig ka. Oo. Tapos may grow ka madangog na aeroplano. Tweet. Yan po. Ayan, Sana oh. sa mga delikado Senyales talaga. na. Delikado na pag binadangog ka ng aeroplano, bata sige nga baragsakan ka mga aeroplano ngunyan. O pagkaudong. Yan. So, Minsan, mga sulfur chemical. dioxide. Ay, ba ganyan ng ano yan? Sa pangapaputok. Paputok. No? Yes. Minsan, pahit kitang kaon kan tinapay. Uy, ngaya, Happy New Year. Oh, nabugta ka na Para pala. paputok kita kasubago, tapos may mga pulburas o kamuta, nakakaon ta. Yes. So, pagkatapos po, mas maray nga di magpaputok. So, make sure na before tabi kang medianoche, Maghugas na. maghurugas tabi kita kan sa tuya ng mga kamot. Opo. No? And pag napasok kita, pwedeng maging permanenteng peklat na. Yes, tabi, ano? Dakulao ng ano mo. Papaalion mo yan, may keloid ka, kung gusto mo ipayos, magkakaigwa ka ng gastusan na durod ako lang. Yes. So, ayun. Oh. Sa mga Tapos, araw kining abiso, partner. Sulo. Okay. Susulo. Di ba? May mga nangyayari na susulo during New Year. Nagkakabarayaan na minsan kaya bagang iba nagpapaputok. May siga lang, may sulo. Babarabadon duman sa paputok. Dito nagpapaputok kaninda. Minsan, Minaog pa akong sain. tapos minsan may paputok na day tulos minaputok. Pipabayaan naman. Sabi kaya ngayon ni Kuya kasi ate Jen, day kaya magpurot. So, pinabayaan. Day in the aram, may kalayo ito. So naging puon tabi kan sulo. Yes. No? Okay, so yan po na mga paggiramdam kang DOH. Saro lang yung napaagi para kita maging disiplina. As in, kooperasyon man girari ang hagadida para at least lamang partner makaligtas kita and di kita ma-involved sa mga aksidente and mabiktima ng paputok. Yes, piliyon tayo sa nadatabi mga tugang so alternatibong gibo. Tangali na makaligtas kita. As in, magkaigwa kita ding maugmang selebrasyon kan bagong taon. Diba? So, iwas paputok na talaga kita partner, ano? So, instead of paputok, turutot na sana. No? Dahil na magpara, ano kayan? Dahil na magpara hirit na matibayon ngayon ako. Mapaputok ngayon ako kaning super lolo. Mabalo lamang. Mabalo lamang ngayon kita kani magpaputok, no? Okay, so di na kita kaya. Yan, sa mga parents, ano, siyempre, kita po ang ma-monitor kayan kan mga bagay na mga dapat sinday dapat nagibuhon kan sa tuya ng mga kaakian, mga bagay na delikado, mga bagay na bawal, dahil po na pagpagibuhon sa tuya ng mga kaakian. And then number one, dahil na kita maging pasunudan. Tama. Minsan, kitang mga parents, kita po sa pasunudan. Si Papa ngayon, utong ngayon naman, so goodbye bading. Kapot-kapot ngayon ni Papa. Itatapok ngayon naman sa nailing na bading. Di ba? Ay. Mga aki, mga aki talaga pag-araw ko yan. Pag natangadan po kita kan mga aki na kita nagpapaputok, lalong-lalo na naggamit kita kan bawal na paputok, dakulaon ang pagkakataon o dakulaon ang chance na mag-arog tabi sinda sa satuya. No? Dahil na kita mapadara. No? Ika ngaya ang padra di pamilya, ika pa ngaya sa padarahan kan mga pigbabawal during during celebration kan bagong taon. Okay, so may mga reaction mo na kita partner, basahon ta mo na bago magpaaram. Go Sabi ni ahead. Gerald Aranya, kasabagay ni Sunatakil ta, good PM po, ang paramotor po, pera gabos, but singit kisingit, permi nag-iidali. Businahan mo dagit pa at daisa na isa 4 lanes. Ang slow-moving vehicle sa right, now po, slow-moving stays sa left. Makagulo-gulo. God bless the partner. Yun. Alat lang anong sabi? Di ko na May mga motorista na mga pasaway daa. Businahan mo dagit pa tada nagasunod sa 4 lanes. Okay, so ang slow moving vehicles daan nasa right, now nasa slow moving stay na. Nasa so, right po, opo. nasa luwas na parte kan tinampo ang mga auto na dapat mga auto na maluluya ang dalagan. Ano? Okay. Kung Sige. ika maluya ang dalagan, di ka po magparatahaw-tahaw. Opo. Duang bagay iyan.
madidiskwido ka or makakadiskwido ka. Oo. Okay, sabi man ni 5462, kaya naman magmotor pa uli kahit buyong, pero that is another case pag nasita kang LTO. Saro pa yan, ano? Pero dahil na nanggad, ano? Masita ka kidae. Opo. Delikado, ang delikado is delikado. Yes. Okay? Okay. Sige partner, mapaaram na kita. Oras na. Okay. So sa mga paraantabay niya to, no, sana isa puso ta, no, isa isip, isa puso, asin isa gibo ang mga bagay na mga dapat nagibuhon niya to, asin sa mga bagay na dapat dahil niya to pagibuhon sa pagsilibrar kan bagong Yes. taon. Opo. Happy birthday pala partner kay Father Dave Ramos. Oy, Yun. Happy birthday, Padre. Padre. May tada pa. Happy birthday. Happy birthday. Okay, sige. Okay, sige na kay Bata sa Lado Technical si Kuya Nems Flora sa IT, si Jerome Martinez asin si Shara Leron. Ako po si Kuya A. Niman si Jenny Mati Balyaran, mabalos sa pag-antabay. Bye-bye. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya.